Helo, croeso I Gemau Retro. Hefyd ni'n fynd I chwarae, ni'n mynd I chwarae Death O Fury. A ni'n ar y Mega Ever Drive heddiw. Ydy hwn yn ti? Yeah, hyn yn fi. Hi'n chwarae... Amy just I gero I fel bonus round. So, yeah. Trio fynd fewn I Fi Seren. ddim yn gwybod be fi'n neud. Ti'n fynd fewn I Seren, a wen hi'n fynd yn mwy... fel... No! Wen hi'n fynd mwy, like, scary. Fi ddim yn gwybod be fi'n cyffwrdd wedyn. So... Tro fi'n chwarae'r un, hi'n chwarae'r dau. A ti jyst yn gwasgu lawr by, wen ti'n fynd lan. Wedyn... Sit yn y beer ti'n mor dda. Whoa. So sut rwyt ti'n mynd i'r bonus? Fi di clicio ar fi di aros lan y top, lawr fan hyn. A wedyn roedd fi fynd fewn y swydd Seren. So roedd yna rai o swydd fewn y area yn cyfo Seren fewn nhw, a roedd hi'n fynd fewn nhw. A wedyn roedd hi'n troi I mwy fel... Beth o'n nhw? O, bonusy. A when roedd hi'n troi fewn I, like, neidyn. A when roedd hi'n cael bonus levels. Yeah, when roedd hi'n fel ennill nhw I gyd, roedd hi'n gyrru I level 6. Oedd e? Yeah, level 6. Fi jyst yn cadw on. Sut? Mae jyst yn fel look. A fi jyst yn cadw ar... Oh. So then, wow, roedd yn fawr. Roedd yn 2,780,000. Wel, hon Oh, no. Wow. Go Tro fi. ti? Yeah. Hopefully fi ti'n gallu cael look for fi. Pan fi'n so lucky. 10 mlynedd ar ôl. Oh, nawr hi'n neidyn ar ti. Hewyd fi di troi hi fewn I neidyn am ti. Oh, Na! Sit yn y Ti'n byd! bod I cyfod by a pob un ar un pryd. Hwnnw beth fi'n gwneud. Fi'n cyfod a pob un. Fi jyst yn bod yn frantic, gweld? Sit! Dwi byth yn chwarae gemau fideo. Fi yn trwy'r amser. Beth yw hwnna? Mae'n mynd dangos I... Fi'n ti fewn I neidyn merch. Wow. O, trio cyffwrdd fel honna. Y deg. Y dig. Be bydd yn digwydd? Fi di fynd nôl nawr I fyna. O! Fi'n cael extra boost. Hi di gael fel pil extra. Na, fi di fynd fewn I area bod... Gweld ti'n mwy fel neidyn nawr? Ydy hi? Woo! Wel, mae Amy'n fel really dda. Fi ddim. Fi jyst yn bod yn... Oh no. Fi jyst yn bod yn crazy. Fi jyst yn clic o popeth. Okay, fi'n mynd I Hynna gyd fi'n gwneud. Fi jyst ddim yn ceiro. Fi jyst yn gwneud popeth. Gweld? Dwi ddim. Waw. Hynna yn y Click bonus on fi. reward. Oedd cant. Extra. Ooh. Fi ddim yn gwybod y initial fi. Fi jyst yn mynd I... Fi'n A. Okay. Tro ti? Tro fi. Hyn is so hwyl. Fi'n caru y game hyn. Dwi ddim yn rili fel dda, ond dwi yn... Oh, mae'n hwyl ydy e. Dwi'n cael... Dwi un waith di cael un o McDonald's. Ti'n Ar yr cael un un o well. McDonald's? Be? Ie, maen nhw'n cael fel rai fach. Oh, right. Pan mae'n nhw'n fan Happy Meals. Just click up. How wyt ti'n anghofio I gwneud y un ar y... Be ti'n gwneud dau yn nhw? Ie, ti'n gwneud dau nhw. Be, by hefyd. Na, ond ti'n... A. Gwneud... Na, ti'n gwneud A, ond ti'n gwneud nhw dau? Fi'n eisiau gwneud y by. Fi ddim gwneud. O, roedd hwnna'n fi. Beth mae'n eisiau syn? B. Ba. O na, mae ddim yn cael fi, achos dwi ddim mewn o 5. Dwi'n llawer off. Fi'n A.
Amy, trwy gael y bonus. So when you go down, Bydd y gweld hyn o fan. Ydyn ni? Yeah, trwy mynd i'r bonus, when bydd nhw'n gallu gweld Gweld, hyn. oh, actually, my Dragon's Fury. Pobl ddim Death's Fury. Mm. Fi'n anghofio am hynny. Tro fi. Mynd i'r bonus. Come on. Fi'n trio. Dwi ddim yn dda. O gwbl. Meddwl wyt ti'n mynd i marw wedyn. Wow! Be dwi'n fynd? Fi'n ddim yn gwybod y hun yn fynd. Fi jyst yn gwneud hwnna. Fi jyst yn clic o popeth, bron. Barod! OK. Ti'n barod? Oh. O, dyna fi di... O. Just... Dwi ddim yn offi y gêm. What ti yn? On, like... Yeah. Just yn... Dal ar by. Whoa. OK. Be di digwydd i'r... Mike. No, man. Oh, mine no. Mae di pause o. Ie, rydyn ni'n dechrau eto anyway. Wow. Oh, player 2. Oh, no. Oh. Dwi ddim yn offi. Wel, mae'n chwerthin ydi. Tro fi. Oh, Oh gosh. Wow. ni di wneud un awr anyway. Ah. Diolch am gwylio Gemau Retro a yeah.